uKK nanjengoko ebesaziwa ubaw'uKenneth Kaunda wazalelwa eLubwa Mission eChinsali neyayisaziwa ngeNorthern Rhodesia ngoko. Ukanti ebengowagqibela kubantwana abasibhozo. Wazeka mzekweni elandela ekhondweni labazali bakhe ababengootitshala, naye waba ngutitshala buqu. Wayephambili ekuzakuzeleni ukuzimela kwelalizwe ezibandakanya neqela leNorthern Rhodesian African National Congress ngo-1951. Kwiminyaka esibhozo emva koko waqhekeka apho esiya kuseka iqela iZambian African National Congress nelathi lavalwa umlomo kwiminyaka embalwa libizwa iUnited National Independence Party. Zange ajonge ngasemva emva koko. uKK ibengumAfrika omkone ngaphandle nangaphakathi. Wayechasene kakhulu norhulumente wobandlululo kwe-Ian Smith eSouthern Rhodesia neyaziwa ngeZimbabwe kungoku nje. Ubengumongameli wokuqala waseZambia emva kokuba elalizwe lifumene ukuzimela ngo-1964. Wakhokela elalizwe iminyaka engamashumi amabini anesixhenxe. Ukanti waye wawongwa ngezidanga ezisibhozo ne-Order of the Companions of UR Tambo ngo-2002 nguMongameli uThabo Mbeki. Ungeniswe esibhedlele kwiveki ephelileyo. Ugagene nale ngqongengqonge kaqubulegqitha ikukufa elapho kweso sibhedlele kwikomkhulu lelalizwe iLusaka eneminyaka engamashumi alithoba anesixhenxe ubudala. Asaphokoka ke sithetha nje amazwi ovelwano ephuma mbombozone zehlabathi.